Ya, magéné nampan Galungan. Melawar tusing. Dot minum. Né ajak sing ada siuk. Né ajak. Oh, Aji. Wah, iya keren. Ini Ida Betari. Halo. Woi, engkén né, Man, engkén tumbén nelpon, ada apa né, ada apa? Dija cai, Yu, sibuk sing? Sibuk kan no, Rip. Né nu matanding akéné, Rip. Nu marengin mémék. Dong cai, janian orang sibuk. Mai ajak minum, Yu. Woi, untuk sementara sing tang lo minum raga, Man. Nu sariawan buté no. Méh cai. Perjanian orang sariawan, bibian sariawan bilang cai minum. Nah, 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 amun roné malu. Aké kan ayo tanding lu, cai nemin aké sing sun tanding né. Halo. Bah, cicing to mati angah. Bah, mencurigakan gati né. Alih kalau né. Wah, cicing to orang sariawan, log-log gina waké. Pahan, euy. Penampahan, euy. Ah, tuh di kong seneng. Nah, cai, ngomongnya mau timpal awaké, bisa orang sebungut sariawan, sing minum. Né apa né, cai? Yang kecil né. Né bé, kara aturang kayang Galungan né. Aturang ke basangé, cai. Aturang ke pura lah. Kan udalan kayang Galungan né. Seken, cai, bir katurang ke pura. Yé, seken lah. Yang penting kan kita tulus ikhlas. Toh masih yén berada lungsuran, akhirnya minum. Badah. Cai mara jo. Tapi yén mang bayangan nah. Nah, semisal, mémén cainé gelem di rumah sakit. Yén nak gelem apa biasanya banget? Biasalah, roti, jajané sing katos-katos, susu kabang. Nah, semisal no, mémén cainé gelem di rumah sakit. Jani abang bir cai akerat. Kénkén mémén cainé, keleh-keleh ngalih bir akerat no. Men bes nak gelem koné bang bir. Keleh-keleh anaké ro. Itu kan perkara cai aturin bir akerat no. Yakinnya babat perkara cai ditu yén aturin. Aduh, lempuyangan gati sandure. Panjakin lu gati ngaturang bir. Asal kuangan pesen lebih besik gati dini. Ya langsung ceder, oh. Aja pun cai uling kedituan, oh. Lantas tarik kerat mancene. Ayo. Oh, dia siap deh. Nah, kayak gitu. Maksud tuh, mari cai aja ecir tipis-tipis taran cainé gitu. Nah, kan? Apa aja deh? Beh, begitu buang, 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 buang. Takut aké. Wajan ini di kedituan aja kecil tipis-tipis aké. Nah, ini saja, Jen. Masa bir aturang ke pura? Kenapa mana ada orang, Rip? Yén bir kan sedangan maturan, tidak raga minum, amat jane. Badah, kini gén cai pekenan cainé maturan, kayak kenang cai pang sukses. Né cai macepan nagih mobil, nagih motor, terus aturan cainé mabuk-mabuk kénéan, paling taran cainé. Cai masih demen. Demen lah, tapi kan akhirnya ngalih masih situasi dan kondisi, cai. Di situasi apa kita cocok minum, kuburan timpal, cai. Ih, bener masih, cai. Nah, men banten di luang aturan tuh kayak ngirim. Banten di luang tuh, cai sing perlu né mewah-mewah, cai lah biu, biu aturang, lah salak, salak aturang, cai. Cintailah produk lokal, cai. Terjadi, cai, masa bir aturang, uling cai cinta produk lokal, eh. Mana kan bawa cinta produk lokal, cai. Lokal apa, cai? Lokal Singaraja. Bah, kemarin nemu bengkung gati, cai, oh. Cai nemu ini, kena sakit, nggak salah, oke. Mana, bir mau apa boleh? Ya, aja. Tapi, nah, nah. Saya bilang dulu. Nah, udah, ada, ada.